E parti uniform. Forever tin discusion over di uniform den Cuerpo Policial. Mi ta spera cu nos wega na un structura hopi mas ordena y organisa den Corso loke ta trata e maneho di di e parti civil bo bisa di di e trabou policial paso bo tin e parti di trabou di polis nos a dedica hopi tempo na esey hopi energia hopi medio pero e parti civil dus e parti di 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 beheer Esei bo ta mira ku tòg, ya, hopi aña tin desuño. Mi ta kere e desuño mester kaba. Nos mester yega na na apuntá un hende òf un par di hende ku ta ègt bai dediká nan mes na fur e parti atministrativo, zòrg pa tur e e kone ta kana na òrdu, tene hende responsabel tambe ora no ta bai bon. Polis tin uniform, nos sa ku tin un bestelling di uniform a wòrdu hasi, tin di nan a wòrdu resultá ku no ta loke ku a wòrdu primintí na nan i i vakbond i trahadónan tambe ta bisa mi no tin sufisiente pasobra ku kosnan bai fout. Nos a percura pa aumenta e cantidad cu a wordo besteld, dus esey lo ta na caminda binnenkort. Yo mi ta kere tur hende ta bay tin, por ta tin uniform of tin mas uniform, e problema cu nos tin ta si cu e calidad ta resulta cu no ta loke mester ta ta. Pero again nos por discuti lang en breed daarover, ami no por haci nada na e calidad di uniform, ami no ta experto di paña, pero mi ta kere cu si tin hende cu por haci un proceso cu bo ta test e con aki, bo ta haci bo investigacionnan, e mester worde haci door di e parti civil di e organisacion y esei nan mester cana bon y hende mester worde teni responsabel tambe pa e con aki no no cana bon.